you are ready, we are ready. Oscar. Sauti sawa, tũtavye jamaa ũsu. Sound iko sawa? Sound. Hapana, iko sawa. Ninaangalia na Oscar. Sound iko sawa? Sound iko poa. Sauti iko mbaya. Nĩweka nginya tũkĩndũ tũlonde. Kwa sensitivity yako. Si nimereduce. Umereduce volume, hujareduce sensitivity. Sensitivity si nini? Can we start? Muswi? Sawa, sawa, mimi tuendelee. Ako sawa. Ako sawa. Thank you. Bloggers. Good afternoon. I want to make a statement, and I want first to read the statement, then I will make a few interventions here and there in Kikamba and Kiswahili where necessary. I wish to say as follows. Ladies and gentlemen, the Machakos Senate by-election are here with us. I wish to announce to our supporters and the general public that I am ready. I have been cleared by the Kenya Revenue Authority, Ethics and Corruption Commission, Higher Education Loans Board, Credit Reference Bureau, and the Directorate of Criminal Investigation. Importantly, I was cleared by my party, Maendeleo Chap Chap. I will be presenting my nomination papers to Independent Electoral Commission and Boundaries Commission on Monday, 25th January 2021. The law does not allow aspirants to campaign before being cleared. I am a law-abiding citizen, hence I will start aggressive campaign in line with the COVID-19 containment directives after my clearance by IEBC. All plans are ready. I will knock every homestead. I will meet and persuade our youths, boda boda, women, religious leaders, cooperatives and farmers, businessmen and matatu operators, etc., and all segments of our society. Machakos deserves a God-fearing senator of good moral standing who can unite our people all the way from family unit. I am happy married family man with children. As I choose, we must be careful. As we choose, we must be careful not to be dragged into other family and personality wars. Machakos is bigger than the family drama we are being introduced by some of our competitors. I am tried and tested. I am well educated. I have a master's degree. I served in the county as a member of parliament for Mbala for 10 years, and assistant minister for finance for 2 years, for 3 years, and minister for water for 2 years. At my current age of 55 years or 54 years, as you may calculate it in your way, I am approachable, energetic, and a mature, and can listen to our people, make good judgments, and serve them very well. It is barely 18 months to the next general elections. Machakos deserves a leader who understands how parliament and government operates, so that we do not waste time orientating a new person when the other counties are progressing. Our people urgently need more money from the Senate for development. We do not have time to waste. Machakos people want humble leader they can easily reach and give their problems. They want to elect their own senator and not a person fronted to serve the interest of a certain leader who is not even a resident of this county. The people of Machakos are proud to have Maendeleo Chap Chap, a homegrown political party whose party leader, one of our own, Dr. Fred Mutua, who is running for presidency in 2022. As our custom, our people will feed their own baby first before they feed the neighbors. Machakos wants a senator who can bring more money to build our roads, more industries, more jobs, new water projects, better hospitals, enhanced electrification, among other developments. This requires experience, national and international connections. I am tried and tested. I have what it takes. Lastly, to our good people of Machakos, we shall be coming to you to humbly seek your mandate, to humbly represent you. Let us put the interests of Machakos above self-interest. Long live Machakos, long live our party, Maendeleo Chap Chap, and long live Kenya. Thank you. I think that's a statement I wanted to read, and I would want to say kwa Kikamba, kwa kifupi, ya kwamba, kwa Kikamba nenda kwasya ta ũũ. Namwĩta vaa inyw'ĩ aandĩki ma maũvoo, nĩmũtavye kana mathangũ makwa nĩmakunĩkĩlilwe onthe nĩ anti-corruption, nĩ polisi, nĩ credit bureau, nĩ nani, na meethĩwa me maseo. Na mathangũ asu nĩ namo vaa, mwa. These are the papers. Mathangũ asu onthe, anti-corruption, education board, ethics and corruption, kũu mathangũ onthe nĩ mwaai. Ambe ready. Na nga present mathangũ aa matukũ 25, kana matukũ 25. Na nĩkũlya andũ ma Masakũ onthe maumĩle, tũthi ĩmwe, tũtwae mathangũ kwa mũvĩa wa kũũngamĩa uchaguzi, nĩ kenda yu tũtw'ĩke candidates. Na nũndũ mwĩao waĩtye ndwaĩle kwanzĩsya campaign mbee wa ũtanamba ũtw'ĩka candidate, nĩngwona apinzani amwe makwa manzĩa ũsemba kũũ na kũũ maivoya kula. Ukweli nĩ kana methwa maitũla mwĩao. Nyie namina ũkiliwa nĩ Electoral Commission, ngooka kũla mũĩ, ngooka kwenyu mĩsyĩ, ngooka vala mũthũkũmĩaa, nũkũmũkũlya kwa ndaĩa mũnyuve ta seneta wenyu. Kĩvĩla kĩĩ kya seneta tĩikwenda kũete mĩkusanĩsyo ya mũsyĩ, and I'm very disappointed nĩ kyama kya Wiper. Kũikwosa mũkaa Mũthama naku, kyũke kũete kaũ wa mũsyĩ. Na nĩkũlya Mũthama ta mũnyanya wa Mũsono tight, don't respond to them. Ona ndũkamasũngĩe, ekana namo, nũndũ kĩeleelo kyoo nĩ kũete kĩneene mũsyĩ. Nĩkũlya andũ ma Masakũ na mapasta vala maĩ onthe, mavoye kaũnti ya Masakũ. Tĩikwenda kũete ineene, ivwaa ta sya ũthokoany'a mĩsyĩ ene, ivwaa ta sya ũthokoany'a andũ. Vaitonyekana wĩthĩe vandũ va tĩmanthe senator wa represent county ya Masakũ, andũ meenda kũ settle scores kana makaũ moo ma kĩsiasa maitũmĩa county ya Masakũ. Tanyuva senator ũnũ represent interest sya mũndũ, either umĩte county ĩngĩ, na ti wa vaa, andũ ma Masakũ, tĩĩthwa tina senator ũnũũthũkũma andũ maitũ. Nyie nĩ na ũtũĩka ũla ũkwendekana. Naĩ member of parliament wa Mwala myaka 10. Naĩ assistant wa mbesa myaka 3. Na naĩ minister wa kĩw'ũ myaka 2. Na natembea nthĩ yonthe, namanyana na donors, namanyana na andũ ma serikali, na twenda mũndũ aende parliament, akaete mbesa sya kwĩka maendeeo vaa. Tũtielye o myei 18, na twĩthiĩ uchaguzi ũla mũkuu, kana ũla ũngĩ ũkĩte. Tĩtwaa mũndũ parliament akaanzie kwĩvundĩsya standing orders, akaanzie ũmantha ovisi wa speaker wĩva, kũkw'onthe ngwĩsĩ. Nĩnathi ngathyũlũka wĩanĩ, tisye vala natiĩle maũndũ, nĩketha tũkwatĩanĩe, tũete mbesa vaa, tũete ngavana mbesa, tũete andũ maitũ mbesa, na ala mekwasya kana kyama kya Maendeleo Chap Chap kĩyaĩle kũete seneta wa Chap Chap. Asu nĩ andũ meũpotosha wananchi. Waenda kaũnti ta Nairobi, kyama kya Jubilee nĩkyo kyaumisye gavana wĩtawa Sonko. Na kyama kya Jubilee kyaumya seneta wĩtawa Sakaja. Waenda o kũla kũngĩ kũilyĩ oou, ngewa ya kana ndiĩthwa ndonya kwĩka oversight kwa gavana witũ, isu nĩ propaganda yĩkĩtw'e na ala meew'a nĩ threat kwoo. Kwoou nyie ngaũngamĩa kaũnti ya Masaku nesa, nga represent kaũnti ya Masaku nesa katika senate, na ngeeka oversight kũsisya mbesa sya mwananchi nĩsyatũmĩka nesa kaũnti ya Masaku na Kenya mzima. Kwoou kĩsomo kĩla kĩendekana nĩ nakyo. Nĩ na master's degree, nĩ na degree ya mbee, ngosa ya kelĩ, na andũ ala tĩũsindana kwesa yu makũlya masomete makavika va. Nũndũ tĩtonya ũtwaa mũndũ vaaya ũtasũngĩana na Orengo, ũtasũngĩana na Wako, twĩthwa twasyoka na ĩtina. Tafadhali, andũ ma Masaku, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, mwĩ mĩsyĩnĩ, mwĩ vala mwĩ, mũmboye, na tũivoya kaũnti ya Masaku tĩthe na uchaguzi mũseo ũla wendekana. Kwoou kwa kifupi ni kusema ya kwamba mimi niko ready, niko tayari kupeleka makaratasi, na tarehe 25 nitakuwa nikipeleka makaratasi yangu. Yameangaliwa na vikundi vya serikali, corruption, kila mtu ameangalia maneno ya makaratasi yangu, na yote iko hapa, imeonyesha iko safi. Makaratasi yangu iko safi, imeangaliwa. Sasa niko ready kwenda kwa uchaguzi, niko ready kwenda kupeleka makaratasi, na kwa vile kawaida ya sheria inasema hupaswi kufanya campaign kabla ya kuwa candidate. Wale wanafanya campaign wawache hiyo mitindo. Tungojee tukuwe macandidate, tukuwe ni nani, na tufanye siasa ya upole. Wacha maneno ya kutukana watu, wacha propaganda za kupotosha wananchi. Ukweli ni kwamba election itakuwa, tutafanya, mmoja wetu hapa kaunti yetu ya Machakos atakuwa senator. Ile ningependa kusema, nimeshangaa sana na kiongozi wa Wiper akienda kufuta mtu wa Jubilee na huko anawaletea watu wa Wiper ili ajibu Muthama ambaye walikosana kisiasa. Hiyo ningependa kuambia Muthama kwa heshima tu, pia ni rafiki yangu, asijibu hayo maneno, tutamjibia kwa vile anataka kuvuruga familia za watu, na hiyo ndio tunasema ya kwamba heshima ni kitu ya maana. Hatutaki senator ambaye atakuja kufanya kazi ya mtu fulani, hata yeye mwenyewe sio mwenyeji hapa. Tunataka senator ambaye atafanya kazi ya wakaaji wa Machakos. Interest ya Machakos kwanza. Ndio nasema mimi niko ready, niko na masomo yanahitajika, niko na degree mbili, nimesoma mzuri, niko na experience, nimekuwa minister, nimekuwa assistant minister, nimekuwa mjumbe, naelewa haya maneno. Kwenda kwa bunge na kupigania kaunti yetu ya Machakos ipate hela za kufanya maendeleo, za kufanya ile inahitajika kwa kaunti yetu. Hiyo kazi niko na ujuzi na niko na maneno yake. Hiyo naielewa, na watu wa Machakos nawaomba, ikifika wakati wa kupiga kura, tafadhalini, kwa heshima, mnichague nikuwe senator wenu. Sitawaangusha, sitaenda kuserve interest ya mtu mwingine huko, itakuwa ni serve interest ya watu wa Machakos. Kwa hivyo, hii maneno ya kila pahali, corruption, corruption. Mimi nikiwa parliament, nilikuwa nasimamia kitengo moja ya kuangalia maneno ya pesa, ya utumizi wa pesa. Nilikuwa vice chairman of Public Investment Committee. Nitaangalia pesa ya mwananchi, sio wa Machakos peke yake, Kenya mzima. Tuone pesa ya mwananchi inatumika kwa njia ile inatakikana. Mimi sio mtu wa corruption, mimi sijawahi tajwa pahali kwa corruption, na sijawahi kuwa involved kwa corruption. Na nitahakikisha hapa Machakos, tukianzia na governor na wafanyikazi wake, tutaangalia ni vipi wametumia pesa, tukiungana pamoja na MCAs wale wamechaguliwa na wananchi, kuangalia pesa inatumika namna gani. Ikiwa ni pale national, nataka kuhakikishia, mimi sio mtu wa kuitwa, kupewa bahasha, usipige kura namna hii. Ikiwa ni kupewa bahasha, Moi angenipea, nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa mjumbe. Ningepewa pesa, na nilisimama imara nikiwa mjumbe. Na nitaendelea kusimama imara. Na hiyo ndio tunataka Wakenya wote tujue hiyo maneno. Propaganda wacheni. Utasikia propaganda mingi zinamwagwa hapa na pale. Ukweli ni kwamba mimi nimejitokeza na ni nyinyi mtaamua. Asanteni. Pengine nisikie swali moja ikiwa iko, ikiwa hakuna, niite wawili watatu hapa hata pia wasalimie. Kuna swali lolote? Inaonekana mmeridhika, eh? Wacha niite madam hapa awasalimie. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba umri wako ni miaka 81. Sasa hiyo ndio ile propaganda watu wamemwaga. Utaweza kutueleza, ulizaliwa lini na ulizaliwa wapi, na kufikia hapa uko na miaka ngapi? Asante sana kwa hilo swali. Kuna watu wameweka mapropaganda kusema, "Mheshimiwa Katuku ni mzee wa zamani, hii kazi hawezi." Sasa mkiniangalia mimi naweza? Naweza? Kwanza mimi ikiwa siwezi, hata Ruto hawezi. Tulienda parliament siku moja na Ruto na walikalanga. Ikiwa siwezi, Kalonzo hawezi, ni mzee kuliko mimi na miaka mingi. Mimi nilizaliwa 1965, November 1965. Sasa nilikuwa nasoma na akina Ngunga hapo, ikiwa hao ni wazee, hata wao watoka akina Kalonzo hata ni wazee kuliko mimi. Kwa hivyo, hiyo ni propaganda, na propaganda haikuangi, propaganda haiendi mbali. Si nimejitokeza? Walikuwa wanasema mimi ni 80 years. Hiyo ni miaka yangu, hiyo nimesema niko 55, ama ukitaka unaweza ni 54, ndio utafanya hesabu yako. Lakini yule tuna replace ikiwa Kabaka, tulikuwa tunasoma na yeye. Na yeye tulikuwa mwaka same years, 54 na yeye. Kwa hivyo hiyo maneno ya ati Katuku ni mzee. Ah, mzee ni wewe. Miaka yangu inajulikana, na parliament ile naenda inahitaji watu ambao wamechua, mature people. It is Senate. Sio pahali ya kwenda kucheza cheza. Utaenda kufanya hiyo kazi. Swali lingine? Basi, wacha hao viongozi nimekuja na wao wasalimia. Unajua viongozi ni viongozi, ukikosa kusema hawatalala. Give them the stand, give them the stand. Give them the stand. Acha kutumia different, kuna pocket. Thank you. Thank you, thank you. I wish to speak in Kikamba, and I would appreciate if you understand myself. Nĩenda kwasya kwa masyĩtwa nĩtawa Mheshimiwa Wambula, nĩ MCA mwoloote nĩ kyama kya Maendeleo Chap Chap. Na nĩenda kwĩa Mheshimiwa Katuku, kũkũa ti ũwau. Na ala measya wĩ mũkũũ matũkũlya aka, ithyĩ twĩthwaa twĩsĩ ũkũũ wenyu. Wĩa nũtonya, na nĩtũkũnenga wĩa, na nũendeea. Nĩw'a kana senators maũngamĩte aingĩ mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Masakũ. Na ndyasya nyie Mbula nĩkalaa Mua, na nthũkũmaa Masakũ yonthe, na mũndũ mũka ũkwĩtwa Kavindu nũkwenda kĩvĩla kĩĩ, na Kavindu ndyaamwona ona syũa ũmwe, na nĩsĩlaa vandũ mũvĩa vala vatw'ĩkaa watwaĩtwe, na ndyaona mũndũ vo, na nĩasya ekalaa Ilovi, na ndyasya ithyĩ ta aka, ũyenda, wenda kwĩtya ũtongoi, ũtongoi wambĩĩa vaaya mũsyĩ kwaku. Twasisya kwa Kavindu vai mũsyĩ. Na yu etha nĩwavalanilye mũsyĩ wake, we eaka waũ, ũka kũũngamĩa andũ kũu Masakũ atwĩe ata? Nĩ mũtongoi wa aka Masakũ kwĩsĩla maendeleo ya wanawake. Na aka nĩtendaa mũndũ wĩyũmbaũmbanĩtye nũndũ aka nĩmo maũngamĩaa mĩsyĩ. Na ĩla ngũka ũkwĩa nyie nĩnaleilwe nĩ mũemewa, nĩkalaa Ilovi, ngomaa vulatinĩ. We mũndũ mũka ũũ ũkũka kũnenga kula ĩ, ĩla mwana wake wĩenda visi akaũka ũkwona va? Tena kĩvĩla kĩĩ kĩenda mũndũ mũsomu. Ti mũndũ mũka ũkũikumw'a kũũya street sya Ilovi nũndũ nĩwĩsene na anene ma ĩũlũ. Tũke ũvandĩkĩwa senator vaa. Ũu nĩtwalea ta aka. Na aka makwa nĩmatavĩtye onthe ma maendeleo ala nĩmaũngamĩe kana twĩenda mũndũ mũsomu na mũndũũme mũima na wĩyĩũngamĩtye Na ũkamũsisya ũkethĩa ũũ nĩwĩkĩte mũvuto na nĩ mũlũmu, na vala umie nũtiie syana na kĩveti, na nũkwete mũsyĩ wake ũkalũma. Kwondũ ũu, kĩaka nĩtwĩsĩ tũyĩsa kũũngamĩwa nĩ mũtongoi wa mũndũ mũka ũte kwake. Mũtongoi wa mũndũ mũka nĩwavalanilye mũsyĩ, na mũsyĩ mũvalanĩku, syana iisomaa. Mũsyĩ ũsu ona ndwĩsa wĩthĩa ngũkũ, nũndũ wa kwĩthĩwa kĩveti kyoo kĩla kĩendete kyasyo, mũũme nake aendete kwake. Na for that matter, Kavindu nde mũũme. Ona kũtũmĩa syĩtwa ya Mũthama nĩiw'a nĩ mũsikate, nũndũ Mũthama nĩwamũlũngilye, na Mũthama atũnga mbũi sya ntheo, na we mwene eyĩũngamya asya, "Kĩĩ ti kĩveti kyakwa." Na ithyonthe nĩtwĩsĩ kana vau vai kĩveti kya mũndũ, unless nĩwatwaiwe Ilovi, ĩndĩ oke atwĩe ĩ, "Nauma Ilovi, na nĩenda kula sya Masakũ." Naitũ tũmũkũlye ĩ, "Kwaku nĩ va? Syana syĩ va? Mũemeu aĩ va?" Nũndũ wa kwĩthĩwa Ngai aũsakũa, ethaa aũsakũa. Na ndwĩsa kumya ũtongoi ĩũlũ, ũtongoi wambĩĩaa o vaa nthĩ. Kwondũ ũu nĩkũlya aka andũ ma Masakũ, men and women, tatw'a ũmantha seneta witũ, nũndũ nĩtwakwata ũmwe vaa yu na nĩonoo nĩwe mwiso. Ũseneta witũ tĩnenga mũndũ ũkwĩtwa Mheshimiwa Katũkũ, Mũtũ wa Katũkũ. Na vate ũu nyie nĩona vate tũtaĩle ũkũthi kũndũ kũngĩ. Ĩndĩ ĩno, thĩna ũsu wa mĩsyĩ meendaa ũkatũkũnanĩthya, kũtw'ĩke ũũ nĩ Mũthama, ũũ nĩ Agnes. We mbaitũ ũu wonekie kwaũ? Eka ũu nĩ mũũme ũmũnthĩ, ngewesĩlĩte vaya nĩmbĩtĩla vo. Aka nĩtwĩtũngatũngangaa. Kwondũ ũu, seneta ũla tĩenda, mũndũ mũsomu, mũndũ ũtonya wĩa, na mũndũ wĩyũmbaũmbanĩtye wĩna kwake. Asanteni sana. Mwesh, sema kidogo. Salimia. Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Mheshimiwa Johana Mũnyao, nĩwakilishĩte ward ya Mũtitũnĩ. Na nĩna mũvea ũmũnthĩ kwĩtha twakwata mũtongoi seneta ũla ũkĩte wa Masakũ, Mheshimiwa John Mũtũa Katũkũ. Mheshimiwa John Mũtũa Katũkũ ena maũndũ ala maĩle kwĩtha na mũtongoi. Nenda kwasya masomo make, o tondũ wetha ayĩelesya, nũndũ tĩmesĩ. Na kuma vala tamũmanyĩie, ye nĩ sukulu, e minister. Twĩ na ũkũsĩ ithyĩ ta ma ward ya Mũtitũnĩ. Katĩnĩ ka maũndũ ala meũtalwa katĩnĩ ka county, soko ũla mũnene wa ward ĩsu wĩtawa Mũtitũnĩ, kĩw'ũ kĩla kĩnyusawa vau kyenziwe ĩvinda ya Mheshimiwa John Mũtũa Katũkũ. Na nenda kwasya, tũyũnindi kana tũikwenda kũka kũkĩta kũathĩĩwa nĩ andũ ngalika kĩvĩlanĩ kĩĩ nĩka ata. Tĩenda andũ me na ũkũsĩ ũtonya kumw'a. Nĩweekĩthiw'e mũtiani wa ũtongoi na nĩwavĩtie. Nĩ kyaũ waũngamĩie na kyooneka? Kwoou twĩ na ũkũsĩ wa Mũtũa Katũkũ kwĩtha aĩ waziri. Na kĩngĩ nĩ kana Kenya yĩ andũ maingĩvĩte ũu. Akamba maitũ ti kĩndũ kĩ laisi kwolootwa wĩthe ũũngamĩe mũvea wa mbesa, e assistant minister wa mbesa. Nĩtĩsĩ kĩw'ũ nĩ thayũ, na mawĩa maikĩtaa ũnenganwa ũu. Andũ ma Kenya me akili mbingĩ mũno, na ketha serikali ĩla yaĩ kw'o nĩyathũimie andũ ala matũaa ĩvindanĩ yĩu, na moona mũndũ ũla ũũngamĩa kĩndũ kĩu kya vata kĩtawa kĩw'ũ nĩ Mheshimiwa John Mũtũa Katũkũ. Andũ maitũ nĩenda ũmwĩa tũikalegee, tũmanye twĩ na mũndũ wĩ kĩtumi, twĩ na mũndũ wonekete tene, twĩ na mũndũ wĩ na masomo ala maĩlĩte, twĩ na mũndũ wĩ na experience ĩla yaĩlĩte, na ĩndĩ kĩla kyũkie kĩngĩ tũkwasya kĩtaĩla, na athũkũmi ma Ngai ti ũmakũlya nĩ kana maendee na ũvoyea kĩu. Nĩvo nĩ ũmwe, nĩ kana ti ũseo kũkitanĩthya mĩsyĩ. Ti ũseo, o na ĩkanisa yĩwa yaĩle kwambĩĩa nyũmba. Andũ meew'anĩa nyũmba ta family, mooka kanisanĩ, o na ĩkanisa yĩu yaĩle ĩtha kwĩtha mũuo. Nũndũ ũkethĩa ĩthe wa andũ nĩwe pastor mũsyĩ, inyia wa andũ nĩwe mũnini wa pastor, kana nĩwe kĩveti kya mbee vu mũsyĩ, na syana nĩmo ĩndĩ aumini ala mokie ĩndĩ kũthaitha mũsyĩ ũsu. Kwoou nĩenda kwasya, tũekei kũtetheesya, na andũ ma Masakũ tũikatũmĩke kũtetheesya kũkitanĩthya kaũ sya mĩsyĩ. Tikĩtei ũvoyea mũsyĩ ũsu, nĩ kana mambe ũthi metũngĩanĩe, mambe ĩtha me kĩelelezo kana ngelekany'o nzeo ya family ũndũ syaĩle ĩtha syĩkalĩte, na ĩndĩ kuma vau makaumaala atĩ endee ũu tiũka ũsisya ĩndĩ Kau nĩmwavota vaa mũsyĩ ĩndĩ, nayo e kaũnti, nayo ĩndĩ yu no mũvote. Kwoou nĩmũkũlya tũnyuve Mheshimiwa John Mutua Katuku ta seneta wa Masaku. Thank you. Kalot, Kalot, ũneena just shortly. Ũneena kĩla mũndũ vika 30. Be brief. Asante. Ya, kwa masikio wa Mheshimiwa Kisiwa wa Kaloki. Nĩsakũĩtwe kũya ward ya Kangundo West Ward, va Machakos County Assembly na nĩ deputy whip. Kwĩ ũmũnthĩ twĩ vaa twĩ na ũla tũsakũĩe ta kyama, candidate witũ wa senator, John Mutua Katuku. Na nenda ũweta syĩndũ ili itatũ, nasye kana ithyĩ ta kyama, we are very confident kana twĩna the right candidate. Ena kĩla kĩkwendekana, kĩsomo kĩla kyaĩle, na ũtw'ĩko ũla waĩle kũtũetee kĩvĩla kya Senate kya Machakos County. Na ndiweta nasye kana Machakos County na andũ ma Masakũ tweke ũtũmĩwa ta kĩwanza kya kũingĩanĩsya ng'ombe. Andũ ma Masakũ twĩ kĩlasi kĩvĩtũkĩte kĩla twenda ũtheew'a. Mutua Katuku aĩ minister, aĩ assistant minister. Na Masakũ nĩyo ĩvinda ya silikalĩ ya Moi yaumasya the senior most cabinet minister, Makueni yaumasya assistant minister na Kitui assistant minister. Yu twenda ũtheew'a level ĩngĩ ya kũeteawe andũ ma kolany'o naku menda ũsettle score sya mĩsyĩ, matw'ĩke nĩmatonya kũũngamĩa kaũnti ya Masakũ. Nenda kwasya kĩ, kaũnti ya Masakũ nene mbee wa family ya Mũthama. Ti wathi ngalũko ĩĩ wĩthĩa Johnson Mũthama. Waenda ngalũko ĩĩ wĩthĩa Kavindu wa Mũthama. Kwani ĩ, andũ aa maimanthe kũndũ kũngĩ kwa ũyumĩnĩa kaũ syoo. Ti enda ũmina mwaka ũsu ũmwe ũtiele tũkweteka wa kyaũ, wa mĩsyĩ twenda ũthũkũmwa. Mũsyĩ wĩ kaũ ndũsomasya syana, no kĩla mũthenya kaũ, kaũ, kaũ. Kyama kya Wiper nĩkĩvĩtisye na kyatũthekeea, na kyatwony'a nthoni ta mbaĩ ya Mũkamba, na ndiasya andũ ma Masakũ County tũsalukye na twone mbee, na tũisakũa John Mutua Katuku wa kyama kya Maendeleo Chap Chap atũetee maendeeo vava, na ithũkũma Doctor Humphrey Mutua kũya Senate aetee andũ ma Masakũ maendeeo. Nĩ asante. MCA wa Mwea, Mheshimiwa Ngunga. Thank you. Nakwa nĩtawa Mheshimiwa Ngunga, kana Francis Mwanikia Ngunga, kuma wodinĩ ya Mwea. Na asanti, nĩendaa syanyĩ kyakwa, nĩendaa mboete pole kwa Bwana Kala. Bwana Kala twĩthwa nake kyamanĩ kya Wiper. Na nĩkwatye nĩmwĩsĩ kana ka the other general election, contest yaĩ between Mheshimiwa Kabaka ũla wasindie, Mheshimiwa Kala ũla waĩ namba 2, na Mheshimiwa Katuku ũla twĩ nake vaa waĩ namba 3. Nyie nĩ ready kũsupport Mheshimiwa Kala nũndũ twĩ ma kyama kĩmwe. Nũndũ obviously Kala nĩwe namba 2. Na teeteela, teeteela ithyĩ twĩ ready. Na ĩndĩ nesa ĩw'a o kũnũnũ kana saa ingĩ kana Kala nĩwakyengwa. Na ĩndĩ ĩvoswa madam ũsu wetwa Agnes Kavindu. Na procedure. Andũ ala metasya senator no mo nonaa ta me serious. Ala taĩle ũsisya. Na within that lineup, nasisya neethĩa Katuku no waatĩĩe. Na nyie ta mũndũ, nĩasya yu support yakwa nĩnenga Mheshimiwa Katuku. Nũndũ mbee wa itumi isu, syambo sympathize na Mheshimiwa Kala, na ndiasya kyama kya Wiper vu no mwakyengwa Kala, na ti fair. That is not fair. Kwakwa ndiona ĩ fair. Nĩ wa kyama kyu, na no nasoma kĩndũ. Nũndũ yo ketha tĩng'okela vau, syama no lazima na syĩthe syo na discipline. Yo ngwasya kyama kya Maendeleo Chap Chap, tafadhali, tũkwatane ithyonthe, na ĩla nĩkalĩte ona kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap nĩkyetie ngethĩa nĩ kyama tofauti. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu, tafadhali, syamanĩ, ithe, ti kĩndũ kĩseo. Kyama kya Wiper kĩ members, ala maĩvaa koti, na ala mekalaa vau, na ĩndĩ syavika saa sya vata, vaithioswa mũndũ wa nza kũũya, na kyu nokyo kyakũniwe o ĩngĩ 2017. Wavinya tĩyaĩ nake kyamanĩ kya Wiper. Na athioswa o kũu, oetwe ĩngĩ ailĩlwa mindona, na novo maasya, paa, Kavindu ndio eka ngũteve Kavindu ndio kũvitha nĩwĩsa ũkomana naitũ. Nĩũmanya ndi wa Wiper, na mũno mũno, no ti ũkũnenga discipline. Nũna kũndũkĩtĩtye kĩvĩla kya senator, wenda ĩkĩthya mwemeu aibu. Na kyu no kĩndũ o serious. Ndũkese ona divorce ta kĩndũ kĩ mũyo. Kũtia mwemeu. Na wambe ũthiũka thiũka kũu itaanĩ, kũu itaanĩ, kũu itaanĩ, ũthiĩte mwemeu aibu. Ti kĩndũ kĩseo. Na nĩngwenda ũkũlya andũ ma Masakũ, tĩtaanie mũsyĩ ũsu na nthoni ĩsu. Tĩsakũe seneta na asu elĩ, tĩmataanĩsya mambosyũka na ĩtina, na ti iveti ikũna itũngĩtwe awĩ. Kyo kĩĩ kya kũna kĩsembie kĩlĩsĩte kũu ikumbunĩ, kĩveti kya mũthemba ĩla. Anyway, no tĩsovika vu, na Mheshimiwa Katuku nĩngwenda ũkarũngĩlĩ nũndũ wa kĩtĩ ũthũmaa gavana Mũtũa, Vaa Masakũ nĩ kwa Gavana Mũtũa. Na mũtumĩa ndakũnĩawa kwake. Yu mũtumĩa ndakũnĩawa kwake, no lasima naitũ andũ ma Masakũ tũkĩle, tasye Masakũ yĩ mwene, ũla ĩtawa Gavana Mũtũa. Nithyĩ tasakũie Mũtũa. Na no lasima tũ defend Mũtũa. Asu mokĩte na vinya wĩanũu, vaa ve mwene. Thank you. Finally, nĩnĩsĩ ve andũ mekala maikũlya Mbaku yo Katu ĩla waĩ minister ekie ata? Mbaku asu mũkomana namo kũu. Katu ĩla waĩ minister, eva ve kĩndũ kĩtawa water plan, master water plan ya Kenya, inyie na develop ĩĩ, nĩ minister wa kĩw'ũ. Ũkathi ũendete na Kabaa, ve irrigation scheme ĩwĩtawa Kabaa irrigation scheme, Katuku no waete. Kayata irrigation scheme nĩ Matũngũlũ, Katuku. Mũtao wa Yata waĩ walindikile mũsũngũ athi, eekĩa mbesa, tavukũa. Mboo nenza, ũkai Mũtitũnĩ ve mboo. Ũkai vaa kwa Mũkonzo ve mboo. Ũkai Kyawango ve mboo. Ũkai kwa kũndũ kwĩtawa Kangundo kwa mũsyĩ kwa Mũthama, na vetawa Kyamũlendũ, ve mboo ya Katuku. Ũkathi Masinga, kũndũ kwĩtawa Kalakala. Ei. Vai vandũ Katuku ũtavikĩte ngĩka maendeeo. Kwoou maendeeo nĩmesĩ, na nĩtũmesĩ atĩ ũkũna maendeeo. Navika nĩkwasya nĩ asante. Thank you very much nũndũ wa kũka na tavia andũ ma Kenya kweli. Thank you.